malong tangka ka join pen ahok he appointment letter ki pi pleng set Karbiang Autonomous Council pen command tu lo kang sai po Adai ke do Bijoy Singh akula doan Karbiang Autonomous Council taxation asai ka matum kang habdam EPHL sia song pen Chin Thong MSC constituency arlu mai pi kidopon Kardom Karbiang Long Life Fabirta Angton pen arjuik tha Karbiang Long Autonomous Council asai kam do anang bong pen kalili kalang lang avoreng ang hoi kipi pen danglok a hok he appointment letter kipi thapen ke ungdung ara phan apharlu kachojor thapke forasa sai kamalong si plengselo Bonta ke doan ahok he appointment letter ki piarar tuma phan command tu lo forasa sai kama hinben ke pa pleng ponpo Boreng amar sai ke longje phan pulote rara tum tangka le pinangji pusetame me thangalong le phelang pendang lo chelong chainong che jor chot setame pidera tum sike ong athe boreng amar sai ke long lo pulote me thang pendang lo hemre doan ta chelana ponlong po lakia ho Bonta bangso avoreng nang pipo purar phan bai pen lak tangka wan pen avoreng ang hoile long cheseta a hok he appointment letter pajir lokpo thangta jok cheten lason si kedam tang porhu ke ongdum dolo bangso phutha kedam tang bosika cheklo ni phai kre ke thom arni Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang herangkia thengno kaning je pona tengke jongsi command officer aron re asayalong kachirabdun dokop Lapen Chopang le malong officer adai dokok pulote Ru Samson Singh Engti Memorial Park along dharna ki do lapen council gera thengno along chesong sera nili phanle tok jir penang pachini non nili arona teng sodak pen ingsai pupusi ningje pon Arju Senang Karbiang Autonomous Council CM Ronghang kaning jalam the nili na tum hoi pen nili kapang dak dia bang Omania officers jong si ke chok chi dokok long hoda Karena kita dah mandi habis, konsil kita long kita dah mandi habis, nane Samsung sih siap baglong karena kita lebih direct ni man, macam kalau tu mas konsil long berarti kan, komplain babi melondam nak punya pintu lalu nak pintu, pada akhir itu inside, ini tu kan inside, jong si komane jong si punya kecok si tangkap cepat mungkin cenglo, illegal appointment kita kan cenglo. Tangka poisa ka cepat minum si jong si pok minum ni itu mantok ni dari itu mantok nak masuk sini nak ni itu selesai non teglong lo abang tuang dia tungguan ke baini ba thom chalang ko oda harna do ko ai ke pinpura lo ko pia thema ko pia pot ma lai ta Last ni tum ta inquiry committee bo hai. Dia tum ta Halapu kedam tang pai pai cheklo ni phai thom kebra isiar ni Jasamet Forest Department along bang pharo arar tuma phan sakori mate boreng ang hoi nang pipo pa men pen inut bang hini officer tum ki duk da arar tuma long pen tangka hang pondo rar tum setame kelong si kenang ji pu matha si me thangalong le phelang kache jor pen danglo chelong chainong che jorsi lagesi lakhinia tangka idunglo bonda tangka chodera phi officer atuma bang ahok he appointment letter pi khrayamat thangale avisi pinier ni abangke along le phelang ke konang binatum mekri meklang pensi do thakna kok bangso ke songa puthak ahong akang sai kilong je phanpura bang pharoi sia raratum Karbiang Long Territorial Social Security Association along an policy ahok perakang sai kilong je phan chingki je thandam lo raralam thela pen KAAC CM Dr. Tuliram Ronghangalam thia teng pen katsa asonga hin pen setami tok jir pen kedam tang vosika chekloni phai kreke thom arni CM aphan panong si complaint letter paliram KAAC CM aphan complaint letter pi det pen piniarnian cheklojon thompleng det phi setami thangna da birta setami longpon pesi ingsamri ingsam demsi dolang lasi CM alam chakoman tulo kachepa pleng poputa katsa mai phu Samson ingti karju padopon Halapu ahok he appointment letter ke longpon bang pharo rar longpen
tangka ka cuendona officer atuma phantong ingsai poma mate bang pharo arar phan tangka tong pachevoi ponpo klar dagalam the prabjin pen pachini ponangji jongsi labang pharoi se atuma phan tangka ta chevoi ve lapen boreng ang hoita pipe pulote forest asai phatum boreng ang hoi nang pipo pipen tangka ken tang bang pharo arar atum pen kache songa sai deng nang kokopisi birta nang pali Lasi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang alam pen chochera asai alam cha ateng pen kachepa pleng pon serak jia phansi bang pharora ratum tovar cholang pon News report Karbiang Long Live Kidamtang preni phaing ko ra troxier ni sukhanjana long taxation asai ka mahin pen akulat tina long trading license doma avima pugelang charida masai ke claim bo mahut kulara him photum chekomsi taxation asai ka malong ke claim asai photum phan arenga hu pasodun lo Bangso asai ke claim pon hul jasamet aphu ke parting mate mastermind bangke Bijoy Singh henlo pusi Karbiang Long Autonomous Council hin pen jongpon lo Laso teng pen pini KAC taxation asai kam pen danglo bokajan SDPO bokajan OC bokajan local atum chelangsi sukhanjana longke do Bijoy Singh akola doan ing habdam cheklo Kiramtang preni phaing kora troxier ni taxation asai phatuma phan areng ke paso aphuthak Karbiang Long Autonomous Council Taxation Department pen KAC CM atumang bong chingwai chingsai padosi medu kirong nangji lake 1954 mate cresir kebra pli arona teng pensi claim dam nangji bu KAC pen kacheparai padopon Bangso teng pen pini KAC Deputy Secretary Sona Singh terang pen japonsi police la pen CRPF akirapen sukhanjana longke do Bijoy Singh akulat humplia bangke akai arjona phan ing habdam cheklo Bangso kang habdam ahut Bijoy Singh akulat humni pen kang hapang cheng ponsi aphi lam hoya lo along ke do humni la pen godown ni hum akulat setami ing hapon lo Adai ke do vek la pen ke chok cheve ke bang phuke Bijoy Singh henlo alang nitung Karbiang Long Autonomous Council phan nanglang plot si nituma sai phuatuma phan areng nang pasopilo lasi alang likula bangke ing hapon cheklo pusi Deputy Secretary teranga sang hopen ningjepon Patumi incident death Patumi itu Karbiang Long Autonomous Council officer kan yang jauh death la bangso proses itu continue je bangsa itu patut dapat pendak itu jana hawa mande sukanjan itu nang dithulo lasi kicok si abang thu adukan akai Bijoy Singh alang le dutan itu sil etlo lasi lebang galang tum alang lita kicok si the kicok si itu sil nang polo alang li claim te janang je polo lasi itu sil nang polo alang li tum hanang lang plot si claim do lasi lebang chok si asalang le lo min kalpin do alang li iklam kita itu marjulong bom lo to mojur bom long bom lo kasi itu pini itu Karbiang Long Autonomous Council authority order tin itu tidak sukhanjan hawar itu bangsi itu alang ya dukan an itu sil tikan itu ada SDPO ada magistrate ada bogojan usi itu celangsi lepas ke Karbiang Long Autonomous Council tax officer an itu celangsi dari itu tidak security officer do kapendak local lo lake lasi itu mongka alang di corporation ng kidun lo je la son ki chok sip alang stame mengang to nang ngi dun lo kasalang stang dun lo lasi lo chok sip si amai thang di ning dub lo alang di stame ning dub si alang yang dun lo lasi lo song ke claim ke nang gi por alang ning dub lo Nitum pinila swakula ing hapon check penle ke sangkok jikali nitum bangso tax asaya bangke Cheklem pon bomji lapenon raikom sai khelong ke do mate taxation asai phatuma phan areng ke pa phatuma phar bangke kulara license anta ing than pon ek bopota terang sang hopen ningje pon thu Kasi tum di tum las bangso courses ke tum continue claim ji pini claim lo pulai le tum ton ko kali tum tax rep le tum continue claim ji lapen ke la kichok che ke the pig phan ke adukan ta license ta cancel ko lapen ke sil da silo lapen ke dak police custody long mana biduan itum kairas tang an lapen ke la so aghotana la so
itu officer man ke theng ke chok tum ham an ke itu license ta itu da simiti lung cha pas elang so license ta cancel pon at lapen ke alang tum ke dukan ke silong lelo athe council authority nong saman ke pithe bang kulo te lage ali asia lelo asalang tum hokkat ke council authority man lang plot sidolo lasi council authority man aman ke pithe tum an ke lage chok ke piglo lasi alang tum ke da dukan ke tum padilong lelo lapen ke apa license ta itu authority pen isi meeting long cha pas labang so achading license ta itu cancel pon ta Bokajan penanan terang Karbiang Long Live. Jinthong MSC constituency arlo Jaluk Langteng along 6 schedule putak cherok to amai kidoponalong Pinang anarara tum break jam arat charia song pen chi osi EPHLC song along kachepa ogdon EPHLC Racharia Songpen Bangso Amaipi Kepadopanalong Jinthong MSC constituency arlokedo EPHLC song claim banga tumpen Chepatir Piponsi Bangso Amayalong EPHLC song japo Bikram Hanse pendanglo Ongdong song japo song japia tumpen Bangso Amayalong Chitto dunsi Mesen pen Bangso Amayalong 6 schedule puthak lapen re-election puthak lapen Jinthong MSC constituency arlo Tovar Me Lang school kisong puthak Mayalong Chethanchimun Pandoponlo Laban bangso amai kidobo mahut break jam racharia songpen kache open EPHLC song along kevang atuma phansitami EPHLC song japotum mesen pen deng ponsi EPHLC song along pa okponlo mai jodena phi Bikram Hanse pen ke than ponthuke re-election ke dovekpo lapen EPHLC song ke hailote Jinthong ara phan kenang sot Towar me lang se ka chalanga hem school hem hai huisi ke chengsi ke ardi pipon poposi rara thengno lam the jai ponlo tangte Bikram Hanse lam the arju ponsena hong bidhana long ateng bensin itum high court long lam hoi ki pidap ange hong bidhana long ateng si high court tumta kangni lo jong si hong bidhan aron arkan thu pet lo dangte hal high court long kangni chief pile judicial atum de lapen advocate tum ta aron karkan blo dangte lake anti constitution lo hong bidhan abirodhi sala tum claim rong mati la si claim walang tum ta simike deng tum lo la so por si aron ateng pen ke nitum ki pidam PIL case bangke highway po high dead lo blo dangte re-election bangke lake do wek po Ovijit Crop alang li si ladake representative lo alang li si ratum hanang ke lang nang lo dake nirong lo dake hem dake sita non bangke itum dake thang asai da thek thora ka ning oi rui lo thang asai da litum theklong lepin lo kali madi development kam bu ke da claim ke lang bo non hormu roads school hospital pharmacies lahai ke nil dum thik piat po apart from that constitution lo ke do aron anke lake Karbiang long angkang pi inglong sotum anke lake jokwan po kalimo kalang moment ani tum pulo vote ke jok jakong itu inglong son silong chotpo lapen election kar jabji tum silong chotpo trading license tame keng sang tum han ingthan po long le patan tame itu inglong sotum silong chotpo lahai ke litum constitution a provision pen ki PG lo tame basic development ke roads drinking water lahai hui ke litum priority pipon vek nang kok podake dongkamukam pen wikibe Karbiang Long Live non ke bangji phaikunia chekloni phaikre trogarni National Press Day mesen met pen ke talon dunjia phanpura pini dongkamukam along West Karbiang Long District Press Club atum pen mai kangnipon Pinilabang so Mayalong West Karbiang Long District Press Club Amaipu Daniel Inghi pen kachaphem phupon Mayalong Manping pen Sonjoy Tokbi CEO Hamren Abirta Hemari Rongphar President Amri Jinthong Press Club Biren Singh Inghi Senior Journalist lapen pinangan pherang ke claim bang photum chetong dun pen Mayalong RDP dunrinti Pinilabang so Mayalong Jasimet pet non ke bangji phaikunia chikloni phaikre trok arni National Press Day dongkamukamalong mesen pen kapachun ponja phansi chingbai pon West Karbiang Long District Press Club pen si non la ke bangji phaikuni ni phai kretrok National Press Day bangke dadak dongkamukamalong si adim aklong jongpolon
ladak si palon ponpo la penso ta si muning bangke puthot la so national press day abangke khironi along si katalon ponji aphan dak lamrai deng ponlo la penasu alamrai kedeng along jasemet West Carbon Long District lage 9 constituency sir cap do constituency sir cap along press club do an la ke ladak kebang et pen ladak katalon rap pet ja phansi nilihin pen chuning rilo Ulukunchi pen hemari rong phar Karbi Anglong live. Pini prime time birta kelapon si kang thonilo.